bivuga abiteguye abajyanwe nawe uzosubira kuri iyo ntebe urabihombeyemo warumvise ubutumwa bwiza. Nurukundo rwinshi Imana itugiriye kuronka umwanya mwiza nk'uyu wo gusangira amajambo y'Imana muri iki gihe cy'iherezo, kuko amajambo y'Imana arakenewe, kuko ni indya turiko turya mu gihe c'amagodoka. None rero tumaze iminsi dusangira amajambo y'Imana ahantu twaguma twari duhafise ijambo rivuga ngo ivyiyumviro Imana itwiyumvira ko si ivy'ivyago ariko ni ivy'amahoro kugira ngo igire iherezo ryiziduha. Twabwiye umuntu yuko yomenya yuko Imana imuzi, kandi kuba muri Kristo no kuba mu Mana bitabuza kandi ko umuntu agira ibibazo, mugabo Yesu niwe nyishu y'ibibazo, kuko ivyiyumvira twiyumvira ko atari ivy'ivyago n'ivy'amahoro. Yesu wa Data wa twese aragahabwa icubahiro. Tugomba dusangira ijambo rivuga ngo imvo n'imvano yo kutazokumva inzamba y'iherezo. Kuva kera Imana yarashatse kubana n'umuntu, iramurema yipfuza kuzobana nawe. Umuntu ntiyavyemeye acaja mu vyaha. Nta Imana itakoze, igerageza kumutunganya, igerageza kumuhingura yononekaye, ibaga ibitungwa, iramwambika icyaha cyamukuye ko ubwiza, imusubiza ubwiza, umuntu asubira kuba umuntu, ariko akamuntu ntikaheze acasubira mu vyaha. Imana yarungitse abahanuzi kugira ngo abo bahanurira umuntu arushirize guhinguka, kugira ngo Imana igumane imigenderanire n'umuntu kandi izobane nawe. Abahanuzi umuntu yarushirije gutera goragorana cyane, gushikaho Imana yarungitse umwana wayo Yesu Kristo. Nawe nyene ntibamwakiriye. Ijambo ry'Imana rivuga ngo yaje mw'isi ari umuco, ariko umuco ntiwamwakira. Ariko ngo abamwakiriye yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Umviriza rero, naho vyabaye bityo, Imana ntiyahevye umuntu, yaciye ireka umwana wayo arapfa ku musaraba, amaraso yiwe araseseka kugira ngo icyaha kimupfeko, atunganywe n'ayo maraso, hanyuma Imana izomujane mu ijuru kubana nawe. Yesu yaje avuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Mu butumwa bwa Kristo yarerekana neza ko iyo bija hose hariho ubundi bwami butari ubwaha mw'isi abana b'Imana bagiye kuzobamwo. Mbere hari umuririmbyi yabwiye mugenzi we ati aho hantu hari ivyiza bera babikiwe, akamubwabaza ngo uzobayo, nawe ati je nzobayo. Ariko bene data, Imana iradukunda, kubera Satani ariho, kubera abadayimoni bariho, kubera impwemu mbi zikora, Imana yashizeho igihe c'ubuntu kugira ngo igihe cyose ishengero rikibayeho, umugeni wa Kristo ariko aratunganywa, n'izi ndirimbo zose zaguhereyemwo abaririmbyi bamye baririmba, umugeni imisi yose azomara ariko aratunganywa, n'ayo majambo yose agenda aravurwa muri iyo misi yose, kubera Satani afise abadayimoni nabo kandi bariho, nawe nyene ariho, ibona ko bigoye ikishiraho igihe c'ubuntu n'ububasha bw'amaraso ya Kristo
kugira ngo muri yo tuzogume twezwa turwana na satani tweza, hanyuma inzambi izovuge umugeni wa Yesu Kristo yatunganijwe, duce tuja gusanganira umwami Yesu mu bicu. Umviriza rero, inzamba y'Imana mutahure mwese kwizovuga, kandi ubu butumwa abari hariya mu mazu, abari mu miduga, abari mu ruzi hariya hasi, abari ngaha batahura bahasengera, uje ngaha ari mushasha, n'ubundi yagiye gutembera yicaye hariya hanze impande ya korotire, nawe nyene ndashaka ko ubu mutumwa bumwinjire bumunyengetere kandi agirisha akuye ngaha. Yesu ashimwe, kuko nawe nyene Imana iramukunda. Hakaba hari umukozi atagiye mu rusengero, ari hirya hariya muri quartier, ariko aranyumva, yaba ariko arateka, yaba ariko aramesura, yaba ariko araraba umwana, icyo ariko arakora cyose ngomba ubutumwa bumushikire. Icyatumye Imana itakugira igipfamatwi ni ukugira ngo aya majambo uyumve, kuko nawe Imana irashaka kuzobana nawe mu bwami budashira mu ijuru. Ndababajwe n'abantu batazumva inzamba kandi vyari bikwiye ko tuyumva. Ndababajwe no kuba indirimbo zararirimbwa, ubutumwa bukavurwa, mu maradiyo bukavurwa, mu mupfuko wawe ukagendana ikibuvuga ariko ntubwumve, mu miduga ugenda wumva buvurwa indirimbo ziririmba mugabo ntubwumve. Ndababajwe n'abantu bari mu rusengero bashobora kuzosigara inzamba ikavuga, umugeni wa Yesu akaduzwa, abera bakaduzwa, mugabo ntaduzwe agasigara. Birababaje kuba warakoreye Imana, waravuze ubutumwa nka jewe, ukabirinda ugumba nk'iyi, ugacumukura nk'uko, mugabo ntuzohembebwe ibyo wakoze. Umuntu agakora nka Yuda agatahira zero. Imana idufashe. Ubu butumwa buriho rero kugira ngo umuntu ahindurwe azoje mu ijuru. Haleluya. Ubu butumwa buriho kugira ngo umuntu yononekaye asubire en forme, amere neza, azoje mu ijuru. Yesu Imana iradukunda. Ubu butumwa rero buriho kugira ngo umuntu naho yoba yarabaye ruhebwa ahindurwe n'Imana. Ariko mugabo hariho abantu batazumva inzamba hegiriye kuvugira. Bibiliya kandi iravyemeza. Bibiliya iravyemeza. Yesu yavuze ngo nkuko vyari mu minsi ya Nowa niko bizoba kubiki gihe. Ngo bararya, baranywa, bararongora, barashingira, barashingitsa kugeza umunsi imvura yaguye. Hari abantu batarabitahura, ngo bagiye kubitahura umwuzuruje bayicuza bati yo tukabimenya twari kumva ubutumwa bwa Nowa. Ijambo ry'Imana mu cete ca mbere Paul yandikiye abitesalonike igice ca 4 ku murongo wa 16 ko havuga, haratubwira neza ko inzamba y'Imana izovuga. Mushishikare ko hari abato hasome, haratubwira neza ko inzamba y'Imana izovuga. Hariho abantu bavuga ngo tuzokwama muri iyi si. Oyaye, yaba twokwamye muri iyi si akagakiza ntikari kubaho, ntaco Imana yari kubironderako. Tuzohava twimuka aha turiko twitegura kugenda abanya kugira Imana. 4 ku murongo w'16 havuga ngo kuko umwami wacu ubwiwe azoza amanutse avuye mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'inzamba y'Imana.
maze abapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, maze natwe bazoba bakiriho dusigaye tuzoca duteruranwa nabo mu bicu dusanganira umwami wacu mu kirere, niho tuzokwama tubana n'umwami. Nuko mwiruranisha ayo majambo, dawe wa twese nashimwe. Ni jambo Paulo yabwiye abantu b'i Tesalonike batatahura ivy'ukuza kwa Yesu, bakekeranya ivy'ukuza kwa ivy'ibihe vy'iherezo, ntibabitahura. Ariko nanje ngomba ndabigutahuze nk'uko Paulo yabitahuje ab'i Tesalonike. Icya mbere na mbere, umenye kuzopfa. Hariyo abantu babayeho batibaza ko bazopfa. Yemwe tuzopfa. Ivyo bagufi n'abarebare, bato n'abakuze bamenye ko igifise intango kigira iherezo. Mes frères et sœurs, hari abazicwa n'ingwara, hari abazicwa n'impanuka, hari abazicwa n'ivyo bikwegeye, hari abazicwa n'ubusaza bapfe bipfiriye. Mugabo iherezo n'ugupfa. Umuntu umwe ngo yasezeranye n'urupfu, arubwira ati mureze rero warupfuwe, ndazi ko ukunda gutwara abantu, igihe uzoza kuntora ndagomba uzonteguze, nitegure hamunjane. Urupfu ruti nzoguteguza. Bukeye ashiragwara, aja mu bitaro, baramuvura, arakira, arataha. Bukeye yongera arafatwa, ararwara, asubira mu bitaro, baramuvura, arakira, arataha. Bukeye asubira mu bitaro, bakiriko baramuvura, umuntu bari baryamanye arwaye aca arapfa, apfa abona. Hanyuma mugabo we baramuvura, arakira, arataha. Bukeye urupfu ruraza rero, ruti ahanje kugutora. Nawe atoya, ntitwavuganye ko uzonteguza, nkitegura. Urupfu ruti none hamwe wamara iminsi mu bitaro, ajya we ntiwabona ko ndiko ndaguteguza? Na wa wundi munsi wasubirayo, we ntiwabona ko nariko ndaguteguza? Wa munsi waja mu bitaro, umuntu agapfa ubona, bagatera indirimbo baririmba bamujana ubona, hajya ntiwabona ko nawe ushobora kumukurikira? Atanje kugutora singusiga kuko naguhaye integuza zitatu. Urupfu ngo ruca ruramujana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo twese tuzopfa tumeze nk'amazi aseseka ntayorwe. Umviriza, abantu bafise amahera menshi mumenye ko tuzopfa. Ababa hejuru ku nivo ya gatanu, wibaze ko hashobora kuzanya mugigima ukava hariya hejuru ugashika hasi urubududu. Mumenye neza yuko tuzopfa. Hanyuma rero dupfuye, Paulo yabwiye abantu b'i Tesalonike ati nzamba y'Imana niyavuga, abapfiriye muri Kristo abo nibo ba mbere bazotangura kuzuka. Ndashima ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Yemwe ntimutinye ko mvuze ngo muzopfa. Ndazi hoza n'umuntu akavuga ati mwese ngira ndabice, ndazi twoca twiruka tugahunga, naje sinosigara ngaha. Mugabo ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Nimutinye gupfa, oya mutinye gupfa upfiriye mu vyaha ukazoja hariya kwa Satani, ariko dupfe nk'abariko barimuka bagenda mu ijuru. Umurimbi yavuze ngo uyu mubiri nambaye siwo nzambara mu ijuru, nzohava nambara ubwiza bwa Yesu. Kubera turonke umubiri wo kutapfa, wo kutabora, dutegezwa kubanza guca
mu rupfu. Kugira rero abapfiriye muri Kristo bazuke nk'uko Pawulo yabivuze, nuko hazobanza kuba akamo k'inzamba y'iherezo. Hazobanza kubaho akamo k'inzamba y'iherezo. Ibyo ndazi murabizi, ibyo ndazi mwaravyigishijwe no mu nyigisho zitegura kubatizwa, twaravyigishijwe yuko inzamba izovuga ishengero ry'Imana rigataha. Ariko niyihe none ko mbona hari abantu bazosigara, ko mbona hari abantu batazoyumva, ko mbona hari abantu bazicuza inzamba ivuze, ko mbona hari abantu bazogira amagorwa inzamba ivuze. Bibiliya mu byahishuriwe Yohana iravyerekana, ivuga ngo abantu b'abanyenkomezi, abashizwe hejuru, abantu banini banini, ngo bazoboneka muri iyo minsi y'ibihe by'iherezo binyegeza mu bitandara, bavuga ngo gitandara numvise inyonga zirigira ikirazi. Ibitandara biti reka naje ndagowe. Ko mbona hari abantu batazumva inzamba kandi barabaye mu ishengero, ko mbona hari abantu batazumva inzamba baratanze ibigira 10 byinshi, ko mbona hari abantu batazumva inzamba bararirimbye indirimbo nyinshi, ko mbona hari abantu batazumva inzamba barafashije abagowe benshi, ko mbona hari abantu batazumva inzamba baravuze ubutumwa bagasarara, ko mbona hari abantu batazumva inzamba bari mpaye amaguru mu bikorwa by'Imana. Ko mbona hari abantu batazumva inzamba ubutumwa bwaravuzwe ariko ntibabwumvirize, ko mbona hari abantu batazumva inzamba. Wambaza uti kuki none? Turabe imvo n'imvano yo kutazumva inzamba kandi abantu barabaye imbere y'ubutumwa bwiza. Ubwa mbere barakijijwe ariko ntibubaka kuri Kristo, kandi bari mu ishengero. Byagenze gute none ibyo bintu? Yavuye iyo ruguru mu ntara za ruguru azino aje gukora akazi, acasanga shebuja na inabuja barakijijwe. Acabona ko nibikunda ko aho hantu azosaba adasengeye hamwe nabo, acafata ingingo yo kuzarajana nabo no kubakurikira mu byo gusenga hariya basengera. Mugabe ikibazo ntiyigeze abikora bizananye mu muhamagaro, oya yabikoze mu mvo yo guca amafaranga. Kandi azibizoshikira aho hantu kahava ufise umugambi w'uko ivyo gukizwa uzoca ubivamwo, ariko ukira aho hantu utarabivamwo, utarahava, kandi inzamba ikiyivuga. Kubera rero tutazi umunsi n'isaha, tudafise iminota, idafise porogaramu, kubera icyo inzamba igakivuga igasanga uyo muntu yaje mu ishengero kuko nyinabo ari yasengera, yaje mu ishengero kubera se wabo ari yasengera, yaje mu ishengero kubera yabonye aho hantu hubatse neza, yaje mu ishengero kubera yabonye aho hantu hasengera abantu benshi hafise amateka, yaje mu ishengero kubera yabonye abantu
ashobora kugenda arasegasega, nsaidia, mfasha, naraye ubusa, singira umunyu, singira ibiharage, ntabara, ngirira neza, mfasha. Yaje mw'ishengero kubera yagiye gupangira umuntu, asanga uyo muntu arakijijwe n'uwaha mu rusengero. Aca yiyumvira ati kugira ngo azomfate neza, ndi umupangayi wiwe, ibiri vyiza nuko noza gusengera yasengera, hama cangira kwa gatima keza azomfate neza mu rupangu, naho nzoteba kuronka amahera yo kuriha nzomubwira nti ndobishira mu maraso ya Yesu, hanyuma aca barandetse. Abo rero abo nibo babaye mu isengero, baba mu rusengero, mugabo ntibubaka kuri Kristo. Nuko shebuja yamuhaye akazi ko kumunyongera imodoka, acarabona ko atazonywera itabi mu modoka ya shebuja, aca agira igishushanyo cyo gukizwa, formalite. Ageze hirya ibiboretse arabinywa, ageze hirya itabi ararinywa, mugabo aje kunyonga shebuja aca yigira umutagatifu, abana na marayika Mikayeli mu ijuru. Shebuja nawe ngo umushoferi wanje arakijijwe. Nabo bantu rero ndababwira yuko babaye mu ishengero, mugabo ntibubaka kuri Kristo Yesu. Imana idufashe. N'umukobwa azanywe n'umuhungu waha mu rusengero, ivyiyumviro vyiwe niyo aravye mu rusengero akabona wa muhungu ntiyaje, ntaheza giga uwo munsi uwo mukobwa. Uyo muntu ninde? N'umukobwa yaje mu rusengero, cyangwa n'umuhungu yaje mu rusengero kubera afise umukobwa ariko araronderayo, arabe ko yo mukwega kwega. Uyu rero araha mu rusengero, ivyiyumviro vyiwe ntibijyanye n'ibi turiko turavuga. Oya, afise ishusho yo kubaha Imana, mugabo ahakana ubushobozi bwako. Pawulo yabwiye abantu b'Imana atabo bantu bamo batera ibitugu. Haleluya. Abo rero ntibubatse kuri Kristo, barafise ahantu bubatse, mugabo iyo bari kubimenya, iyo bari kuba abandi, bari guca mu nzira y'umusaraba, bagaca mu irembo ry'umusaraba, bakinjirana mu maraso ya Yesu, bagahita barayoga, bakinjira muri mpwemu yera, bakanyegera muri mpwemu yera. Abo bantu inzamba ivuze boyumva, mugabo bari mu ishengero kandi ubu butumwa barabwumva, mugabo ntibubatse kuri Kristo. Icya kabiri, barahawe mpwemu yera, bashyitse mu rusengero, barihanye. Abo bantu batazumva inzamba barihanye sawa sawa, bimwe vya Bibiliya, baratura, baratunganya neza sawa sawa, bimwe vya Bibiliya, kandi barahawe mpwemu yera nk'abandi bose. Mugabo ikibazo cyahabaye mu nyuma, bahemukiye mpwemu yera, barahinduka. Bene abo bantu barakoze ibyaha, mugabo kubora yigeze kuboneka ari umuhizi mu vy'impwemu, kubera yigeze kuboneka ari umunyabushobozi mu vy'impwemu mu ishengero, none
yaguye mu byaha agaca avuga ati ndavye uko bajya abarongozi bari banzi, ndavye uko bajya abarongozi bantahura, ndabona ko hamwe novuga ko nacumuye nkatura ivyaha nari mfise mpwemu yera kandi babizi ko barakamaramaza ndabihevye. Uyu muntu ingene aca abikora, acahengera bavuze ngo muze kuri Yesu, muze kuri Yesu, Yesu abagirira imbabazi. Agakitakita ku ntebe hari inyuma ngo ya ngo babanze bahaguruke, ngo reka ndeke, ngo banze bahaguruke, ngo bagende, manze ndeke bagende. Nyina hengera abafukama bageze hajya kuyitapi, nawe hajya nta muvuga butumwa azakunshikira ngo ambaze, nta n'umupasi azakunshikira ngo ambaze, baza kubaza bari imbere. Jewe rero ncamfukama muri bajya Bibiri yo kwivuganya guhezagirwa ivuga ngo upfukapfuka ibigabitanyo vyiwe ntazoronka umugisha, mugabo uvyihana akabireka azogirirwa ikigongwe. Abo bantu barahawe mpwemu yera, mugabo igihe cy'ukwezwa kimwe cy'ubuntu bagikoresheje nabi cyane. Ngo novuga ko naguye muri ibi bintu nomaramara kwa mwarimu azingene nari imeze, novuga ko naguye muri ibi bintu nomaramara kwa pasitori azingene nari imeze, reka nje ndabire kukunyene nta kundi. Bukaye ubutumwa bukamusatira aca yiyumvira kuja kudandaza icyaha. Nzoca ngenda nsengere mu kigwati, ndaba umupasitori atanzi wo mu kigwati, nzoca natura kuri we, kuko hamwe no turukira pastor isi n'ijuru vyoba bifatanye. Agaca vino agakubita umuyebe no mu buterere no mu kigwati. N'ubu no ngaha hari abantu baje kuri iyo misiyo bakuye ibyaha, hari abasengera babizanye ngaha baje kuri iyo misiyo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo niwatura ibyaha byawe, iyo Mana yo kwizigirwa nizoreka kuguharira abanyaguhezagirwa n'Imana. Dawidi yatembaga imbere ya Natani, ariko araririra Imana ati ngirira ikigongwe Mana kubw'isinzi ry'imbabazi zawe, usibanganye ibicumuro vyanje, kuko ni wewe nacumuye ko Mana. Ariko kandi ivyo vyabaye kugira ngo biboneke kugororotse niwavuga kandi ushaka kumenya ukuri kwibwira mu mutima w'umuntu. Ati rega Mana nabumbanye ukugabitanya mu vyaha ni abavyeyi banje bamvyariye, mugabo unyezesheje bunanje ndera. Imvo n'imvano yo kutazumva inzamba yiherezo kandi wari mu rusengero. Umwana w'icyangazi yavuze ati jewe ari ugupfa ari ugukira ngiye kwa data, sinja kwa sogokuru, sinja kwa data wacu, sinja kwa papa muto, ntuzenye kwa mama mutoya, sinja kwa marume, ngiye kwa data. Ninashikayo ingingo n'ukwatura ndamubwire nti data, naracumuye ku Mana yo mwijuru, naracumuye no kuri wewe, singikwiye kwitwa umwana wawe, ndasavye mba umushumba ngume ndumuja. Kuko yari yamaze kuja mu buja bw'icyaha, yarasigaye yari mu ngorane zikomeye cyane. Se amubonye ntiyaruye ivyo yononye, ntiyaruye amakosa, yavuze ati mwananje wari warapfuye none urazutse.
haleluya. Wari warahavye none urahabutse, ndaguhariye ndakugiriye imbabazi. Narinze gukontorora ibyo wakoze, narinze gufata ordinateri, narinze gufata inyabwonko. Ndi Imana y'imbabazi, hariya simeze nk'abantu, kuko abantu baraharira bakisigariza, bagaharira bakagira reserve, bagaharira bakagira ibyo babitse. Bukeye ukumva avuga ngo sha uransubiriye n'ibyo wangiriye. Ariko iyo Mana ihariye iraharira, ntimeze nk'abantu. Enda kuri iyo soko yawe aho wirukiye udandaza ibyaha, emera kabi urakuze. Abo bantu kubera yakoze ibyaha ari mu ishengero, yaciye agenda mu nziwe arapfukama ngo hama rero Mana, ngo urabizi ko ndi umunyabyaha, ngo ndacumura kenshi Mana, naragucumuye ko byinshi, urabona ko natwaye n'inda nkayikorora Mana, ngirira ikigongwe Mana, mparira Mana, mbabarira Data, nyeza mu maraso yawe, urakoze Mana, mu izina rya Yesu Kristo, amina. Agaca ava mu cumba ngo ibyaha byanje byose, ibyaha byawe byose gute? Iyo mpwemu nayo, iyo mpwemu yo kunyegeza nayo, iyo mpwemu iri muri wewe yo guhamba nayo, kandi uri mu rusengero, ewe buca inzambi ivuga, abiteguye bajanwe, nawe uzosigara kuri iyo ntebe urabihombeyemwo. Warumvise ubutumwa bwiza, imvo n'imvano yo kutazokumva inzamba yihereza. Ubwa gatatu, aba bantu batakaje ijwi ryo mu mutima. Yari mu rusengero, abayo yaranaririmba mbere, yoba yarakora n'ibikorwa byinshi, yoba yari n'umuvugabutumwa, yoshobora kuba n'umurongozi nka jewe. Bene abo bantu rero bariyizigira, bakiyizigira, akaba umunyenkomezi. Hanyuma rero ingorane abo bantu bagira, umuntu amaze kuronka mpwemu yera, ameze nk'umuntu bahaye igiti bakagitera, bagaca bakimusigira mu gihe cy'uruzuba nk'ubu muci. Bisaba yuko agira umwete wo kuguma kivomera, bisaba yuko agira umwete wo kuguma. Niyo Pawulo rero yabwiye Timoteyo ati wibuke gufurura ingabire iri muri wewe kugira ngo igume yaka. Abo bantu rero iyo bagiriwe ubuntu, bakagwiza gusenga, bakagwiza amasengesho, kuko amasengesho ahambirira umuntu kukwezwa, kuko mpwemu yera amusanga mu masengesho. Mpwemu yera ameze nk'akantu kumva ubumote. Ahantu mpwemu yera yumvise ubumote bw'amasengesho niyacaja, ukaza wumva bari mu cumba ngo apa wame, kuko mpwemu yera akurikira utwo tuntu, ubwo bumote bw'amasengesho. Yesu adufashe cyane. Hanyuma rero mpwemu yera ari ageze mu muntu rero n'umuyaga, umuyaga uje, ibyatsi, umusenyi, amabuye y'ibitoke yaguye mu nzira, ibihundahunda, ibiragarira, ibihunguruka, ibinyantege nke, inzu zubatswe mu ntege nke. Umuyaga uje, kuko mpwemu yera n'umuyaga utawugomba. Ivyo byose umuyaga urakunkumura ugatwara. Iyo mpwemu yera yafashe ikibanza mu muntu, bimera bityo. Uyo mpwemu yera amaze kugera mu muntu,
ameze nk'umuriro. Aho umuriro wotera ngaha muri twebwe twese twokwiruka, uwutirutse agasha. Niko rero mpwemu yera ameze. Ashitse mu vyatsi vyumye araturira. Amen. Ashitse ahantu hari ikintu icyo ari cyo cyose araturira. Naho coba icuma cy'ikinyenkomezi aragicanira kikaba teketeke gushikaho mpwemu yera agicuramo ikindi kintu. Amen. Umuntu ugasanga uko yarari ejo siko ari uno munsi. Niho muririmbyi wumva aririmba avuga ngo mvugutira kandunchure inkamba zimvemwo umpindure cuma cawe uhorukora. Ashitse muri abo bantu amera nk'amazi. Amazi n'ubushobozi bukuru ubuhoma. Abantu bakoga. Amazi n'ubushobozi bumara inyota. Abanyotewe bagashira inyota. Kuko mpwemu yeraje ibyaha byose, intege nke, icyo ari cyo cyose mpwemu yera aho yinjiye kirahava n'amazi. Haleluya. Abo bantu rero iyo batakaje ivyo bintu, kuko mpwemu yera agendana nabo kenshi, hanyuma nabo nyene kubera yuko batakaje inkomezi zo gusenga, harageze igihe mpwemu yera arabura icicaro, arabura ikibanza ciza kwabo bantu, arahava arabaheba. Ijwi ryo mu mutima rero ricarihera. Niho rero ubutumwa bwiza buvurwa. Umuntu ari mu rusengero akarinda ataha atumvise ikintu na kimwe cyo kumufasha cyo mu buryo bw'impwemu. Niho rero ubutumwa bwiza buvurwa. Umuntu akamara amezi 6 mu rusengero atigeze yumva akantu kamuzana ngo kamushikane kuri yitapa apfukame yicuze ku vyamugoye. Ukiyumvira ko ari umumarayika, ukiyumvira ko ari umuserafu wo muntu, ukiyumvira ko ari umukerubi wo muntu. Ivyo bintu biragoye. Bene abo bantu rero avuga ati jewe none ndi ntuze mfukame, ndi ntuze. Bafise impwemu rero imwe ya Nikodemu. Avuga ati je nzogenda kuri Yesu mwijoro, tuzovuganira nawe mwijoro. Ubwa kane birababaje, hari abantu rero twicaranye nga mugabo bahari mu buryo bw'ikirori. Bamwe ngabariya bariya hanze, abandi bari hariya hirya, abandi na mu rusengero baje kare wo babona, abandi ngabariya. Aba bantu baje mu rusengero mu buryo bw'ikirori. Uyu munsi nsengera mu Nyakabiga mfate soroti, mbe ndaheze umunsi ni wahera hama ntahe. Aba bantu nuba inzamba yovuga muri aka kanya nyene, abandi baraduzwa nawe usigare. Ewe wa mubabaro gusigaraho umunsi mukuru wabereye ugasigara uranura abandi bagiye. Aba bantu rero ndiko ndababarira bo nubu bari ngaha. Umva ndagutangarize mwene data, egome waje gutembera, egome waje guheza umunsi ni vyiza, egome waje kuruhukira ahantu kuko wabuze ikindi wokora. Uriya nawe yazananye n'umugenzi
asengera ngaha mugabo ivyiyumviro vyo kwihana ntavyo yari afise. Mwene data umviriza iri jambo ni iryawe. Mwene data umviriza ubuhanuzi n'ubwawe. Mwene data umviriza ubutumwa n'ubwawe. Ntibikwiye ko wosigara kandi igihe cyo kwihana cyarabayeho. Yesu Kristo aracyakurondera, aracyagukunda. Mu gusozera abandi sozererako n'abantu bababaje cyane. Dusome mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 12 ku murongo wa mbere. Abaheburayo 12 ku murongo wa mbere. Havuga ngo nuko natwe ko dukikijwe n'igipfungu cy'ibyabona kingana gityo twiyambure ibituremera byose n'icyaha gikunda kutwizingira ko vuba dusiganirwa ibyo twashyizwe imbere twihanganye dutumbere Yesu wenyene kuri we nyanduruko yo kwizera. hano yasozereye uwo kumunezero yashyize imbere yihanganiye umusaraba ntiyagira ikindi isoni zabo afite Imana. N'abantu rero barihanye baratura mugabo barabura ubushobozi. Icyo babuze mu vyamwa vya mpwemu yera babuze ukwihangana. Nicyo gituma uheza kuririmba washika muhira ishavu. Bibiliya yavuze ngo mu Banyefeso ngo nimwaraka ntibibakoreshe ca kandi ntuturenze umunsi ukiratse. Ishavu waragihanye, kuwa mbere uragihana, kuwa kabiri uragihana, kuwa gatatu uragihana, kuwa gatanu uragihana, kuva mu kwezi kwa mbere ugihana, n'ubu uracyagihana. Saba Imana iguha inkomezi zo kwihangana. Bana abo bantu buzuye ngaha mu rusengero, agasembwa, akarabaga, akaha gatoya kazotuma umuntu atumva inzamba. Waba uri hanze, waba uri ngaha mu rusengero, uvyumve neza kwako kantu gato kazotuma utumva inzamba. Birababaje warabaye mu rusengero. Abandi ko ndabari no munsi sabari mu kabare. Abandi ko ndabari no munsi sabari mu vyumba vy'abamaraya. Oya, nabonyene nibanyumva bakanyumva kumbonesha kure bazabumvira ijambo ko nabonyene bakora nk'ivyo abandi bakoze barihana. Nabonyene bo kumva ubwami bw'Imana bagahinduka. Yesu arahari aracari ku ntebe y'imbabazi. Ivyaha vy'umuntu naho vyotukura tukutuku bizokwera bihinduke nk'ubwoya bw'intama y'umweru. Hari icyaha gikunda kukwizingirirako. Paulo yavuze ngo twiyambura ibituremera. Si Paulo n'umuntu yanditse, yoba ari na Paulo sindabizi mugabo ntibamutomora neza hajya mu Baheburayo. Yavuze ngo twiyambura ibituremera. Bo n'icyaha gikunda kutwizingirirako vuba dusiganirwa ivyo twashizwe imbere twihangana. Warihanyura kizwa mugabo vyarakunaniye kwihanganira abo mukorana. Imisi yose wamuri kuracumura ko bo mukorana. Imisi yose mwama muri ko murasaba n'imbabazi. Imisi yose wewe vyarakunaniye kuba umuntu hariya muri society wanyu. Ico cyaha caranse kukuvako wewe uri umunyenduru no mu rugo rwawe uri umunyenduru. Abantu bakwandurako, abantu bagira ingorane, ababanyi bakwandurako. Vyaranse ko wihana gutera induru. Uri umunyenduru misi yose, uri umunyenduru mwisoko, uri umunyenduru aho uri umunyenduru. None we ugirwe gute kwinzamba y'Imana bukivuga ugume mu nduru? Ubutumwa bwiza buvurwa.
wewe nta kuri kuba mu kanwa kawe, kandi icyo cyaha kikwizingirira ko kenshi. Natuye kuri uyu, natuye no kuri uriya, natuye no kuri uriya, natura kuri uriya, natura no kuri uyu, natuye no kuri uyu, natura no kuri uyu, natura uburake, natura ishavu, natura uburake, natura kuri uyu. Nsigaje n'amaherezo n'ayahe? Ndabihevye sinzosubira kwatura ku muntu numwe ko barakamaraamaza ngumye ukunyene. Uwo rero yarinjiye mu kazitiro, yarinjiye mu kazitiro ka Satani, kandi ari mu ishengero. Satani yaramuteye ubwoba, mbega muri dushi wawe kudasibayo, mbega dushe irababara, mbega dushe irashavura. Ahantu yemwe abantu b'Imana ni muri dushe, ahantu ho kogera uboma bukatuvako, ahantu ni muri dushe, ahantu ho kogera umunuko ukatuvako, ahantu ni muri dushe, ni muri benyware, ahantu ni muri lavabo, n'ahantu ho gukarabira, ahantu ni muri pisine, ahantu ni Gologota. Umviriza, aba batwereka inzira y'Igorogota tukazoshikayo. Iyo bataba bahari natwe ntitwari kuba turaha. Icyaha gikunda kukwizigirirako. Iki cyaha nako abandi bokumvise inzamba, nako na wewe ugitangura wari mu bazokumva inzamba, mugabe icyo cyaha gikunda kukwizingirirako. Umviriza rero mwagwaruka, twiyuhagire ibyifuzo by'umubiri, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uwihaye ukwipfuza abapfuye ahagaze. Yesu yaravuze ibintu byiza cyane. Yavuze ngo igikondo cyawe cy'iburyo nicyagucumuza ugice ugite. None urazi ibyaha biri muri uko gwaruka by'igikonjo. Ndatangarije bariya bari hanze, bari hanze, ugwaruka ruri hanze n'urutari mu baririmbyi, ugwaruka ruri hanze ndabona rugwiriyemwe abantu batari mu bikorwa byo mu rusengero. Bene ubwo gwaruka cyo kimwe n'urundi ruri indani bafise icyaha cy'igikonjo. Igikonjo cyawe cy'iburyo, icyo cyaha kandi cyarakwizingiriyeko. N'icyaha cy'igikonjo cy'iburyo. Saa moya mu mabere y'abakobwa, saa tatu mu bikiriza by'abakobwa, igikonjo cy'iburyo. Saa tanu mu mazosi y'abakobwa, igikonjo cy'iburyo. Saa munani mu migongo y'abakobwa, igikonjo cy'iburyo. Imana idufashe. Umukobwa nawe nyene mu mabere y'umuhungu, mu mikondo y'abahungu, igikonjo cy'iburyo. Yesu yaraciye urubanza rw'ibyo bintu. Yavuze ati icyo gikonjo cy'iburyo, icyo gikonjo cy'iburyo wa mwana, icyo gikonjo cy'iburyo wa mugabo we, ni icyaha cyakwizingiriyeko. Cyaragiye kiraboha, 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 waratevye ubigira ibisanzwe. Ndagutangarije amagorwa mu gihe cy'iherezo. Ivyo genda gute ko woba umwizigirwa ku kazi iwawe mu biro, ukaba umu administratif mu biro, kubera ibiro vyawe bigwiriyemwo ibitsina gore canke harimwo igitsina gore, hajya ahantu wajejwe wizigiweko. Igikondo cy'iburyo mu biro, igikondo cy'iburyo aho umuntu yirirwa, igikondo cy'iburyo
kwa sekreteri, gikonjo cy'iburyo kwa wawundi akwandikira, gikonjo cy'iburyo kwa wundi yandikisha imashini nyabwonko. Ico caha carakwizingiririye ko byaranse ko gihera. Ico gikonjo cy'iburyo ni cyagucumuza ijambo ry'Imana ryavuze ngo ugice ugitekure, byo kubera byiza kwinjira mu bwami bwo mwijuru ucitse igikonjo hako woja muri gehinomu ufuze igikonjo cy'iburyo. Gikonjo cy'iburyo ni cyagucumuza ugice ugitekure, niko ijambo ry'Imana rivuga, niko Yesu Kristo yabivuze. Haleluya. Yakobo nawe mu gukonfirima ayo majambo yavuze ngo abanyabyaha nimukarabe abanduje ibikonjo by'imitima, mukarabe ab'imitima ibiri mwazwe imitima. Haleluya. Murire mwongere muboroke, kuko ico kintu ni kirekire cyane, ni icyaha cyakwizingiririye ko. ngiyo mvura imvano rero abantu batazokumva inzamba y'iherezo. Ngiyo mvura imvano abantu batazokumva inzamba y'iherezo. Kandi rero ijambo ry'Imana rivuga ngo murondere Uhoraho bigishoboka ko abona, mumwambaze akiri hafi. Umunyabyaha areka inzira yiwe y'ibyaha agaruke kuhoraho, kuko akunda guharira kandi aramugirira imbabazi. Mu gihe cya Nowa ubutumwa bwiza bwavurwa gutya nyene, abantu ngo nibisanzwe, ubutumwa bwiza bugahanura. Nowa akavuga aterega mw'abantu imvura izogwa, abantu ngwizogwa buhoro buhoro. Bagiye babona igwa, bazababona ubwato buriko buraduga ku mazi. Ejo mu gitondo ishengero rya Kristo buca riduga hejuru y'ivyago bizosigara mw'isi, nk'uko ubwato bwa Nowa bwareremba hejuru y'ivyago biriko biraba ku bantu mw'isi. Imana idufashe kandi tugiye imbabazi. Nowa Imana iramubarira ati hunga Nowa, winjire mu bwato, uhungane n'ibintu, uhungane n'ivyuzorya, uhungane n'ivyawe, uhungane n'abantu bawe, uhungane n'amatungo, ubitse n'ubutunzi bwawe yo mwijuru. Bitse ubutunzi mwijuru, kuko inzamba bucivuga tuzobisangayo. Amen. Ivyiwawe nivyo ukoreye mw'Imana, ivyiwawe nivyo ukoreye mw'Imana, ivyo ubitse navyo nivyo abazosigara, mugabo si ivyiwawe. Naho bazosigara baravyica nabi, basigaye baravyonona barya abahungu bawe, basigaye barabijyaniramwo babipikaniramwo ingumu. Ivyiwawe n'utuntu uriko urahungana mwijuru mu gukorera Imana. Bitse ubutunzi bwawe mwijuru, aho inyenzi n'ingese bitazoshika. Hari abaririmbyi bavuze ngo ntubitse ubutunzi bwawe iyo mwijuru, hoho niwamara gupfa uzogenda ubukurikira, ntuzongera gupfa ukundi ngo usiga ubutunzi bwawe. Hari ikindi nabonye cyongeye kuntangaza, nuko umuntu avuka tacazanye niko apfa tacajanye, mu byo yaruhiye byose nta na kimwe ajana mu gipfunsi. None mwumva umuntu afise inyungu nk'imubutamatama, nubitse ubutunzi bwawe iyo mwijuru, hoho niwamara gupfa uzogenda ubukurikira, ntuzongera gupfa kundi ngo usiga ubutunzi bwawe. Ndakwibutsa amaraso ya Yesu Kristo yasesetse ku musaraba i Golgotha. Ndakubwira urukundo rw'Imana, Imana yakunze abari mw'isi, rwatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera wese ntazapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira.
ndakwibuka umusaraba Yesu yabambwe ko igorogota. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nkuko Mose yamanitse inzoka ku giti abantu bose bakayiraba, abayiravye barakira ubumara bw'inzoka, abatayiravye barapfuye. Ndakubwire ko mu rubavu rwa Yesu Kristo havuyemo amaraso ahindura umunyavyaha, akeza umunyavyaha, akatubera ikimenyetso cyo kuzoduka mu ijuru. Ndakubwire ko abejeje mu maraso ya Yesu Kristo baca baronka ubushobozi bwa Muhemu Yera, kandi aho inzamba y'Imana izovugira Muhemu Yera ni wazokutwambika amababa, hama tuduge dusanganira umwami Yesu mu kirere. Haleluya. Ndakubwire ko ivyaha vyawe naho vyobaho, naho ivyo vyakwizingiriye ko, ndakubwire ko ijambo ry'Imana rivuga ngo naho ivyawe vyotukura tukutuku vyoshobora guhinduka mu maraso ya Yesu bikera nk'ubwoya bw'intama y'umwera. Ndagukundishe mu ijuru mugenzi, ahantu buca tuja bazumva inzamba, hubatswe n'amabuye ya yasipi, hubatswe n'amabuye ya sardonikisi, hubatswe n'amabuye ya huakinto, hubatswe n'amabuye ya metusito, hubatswe n'amabuye ya beruro, hubatswe n'amabuye ya sardonikisi. Haleluya. Ni mu gihugu ciza cane kirimwo igiti c'ubugingo tuzoryako, nariyo uburyo tuzobaho tudahwera mu ijuru. Ni heza bene data, hariyo abamarayika tuzobona ba Mikayeli, abakuru 24 niyo bari. Ndagukundishe mu ijuru ahantu buca tugenda mwene data, hariyo manu yanyegejwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo unesha nzomuha kurya kuri manu yanyegejwe. Ndagukundishe mu ijuru ahantu Imana iba, tuzobana n'Imana ibihe bidashira. Ndagukundishe mu ijuru kuri Yerusalemu musha, ahantu atarupfu rubaho, nta zuba ribayo, nta nzara izobayo. Ndabakundishe mu ijuru abari mu rusengero n'abari hanze, ndabakundishe mu ijuru mu gihugu c'abera kitagiramo ingwara, kitagiramo ibitaro, nta munyavyaha azobayo. Abazobayo mw'abantu muri hanze n'abejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo, mbega wumva ugomba kuzobayo? Yesu. Haleluya. Tuname gusenga Imana. Haleluya. Mwami Imana yacu, turagushima ko ari wenyine ishengero, turagushima kuri kureza umugeni wawe, turagushima ko inzamba ari hafi kuvuga, none uri kurategura ishengero ari wo mugeni wa Kristo. Turagushimiye Mwana, turagushima ku ijambo ryawe ry'ubugingo, turagushima ko wateguriye abera aho bazoba ibihe bidashira, rya juru rizobamwo abera kandi rizobamwo abihanye. None Mwami, abana bawe baheje kumva ijambo ryawe, baraciye bugufi imbere yawe, baraje Mwami, barakwaturiye. Umwe wese urabona ico ariko aratura, turabasabiye Mana uwumve kuko uri ku ntebe y'imbabazi. Turabasabiye imbabazi zawe zibe kuri umwe wese Mana, amaraso Yesu yongere yoze mu izina rya Yesu. Turamusabiye kubohoka kijya cacama kimwizingirako, yaracatwe ibihe byinshi biranka. Turasabye Mana umuharire nikiranduke mu izina rya Yesu. Inkomoko yacu, umuzi wacu nurandukwe mu izina rya Yesu. Ubushobozi bw'Imana nibugendagende uvuga iby'amahoro, ave hano afise amahoro, umunezero w'agakiza kawe mu izina rya Yesu. Igikonjo hari ibyo cakoze, ibiganza byo hari ico byakoze, turasabye uvyeze Mana, uvyeze mu izina rya Yesu. Ivyumviro vyiwe vyakunda kwandura vyaranduye, nuvyeze. Akanwa karanduye, amaso arandura, ingingo z'umubiri zirandura, turasabye uvyeze Mana, umuharire mu izina rya Yesu, kandi wongere umuhe inkomezi zo kwamanesha, ntasubire gukora icaha ukundi. Urakoze Mwami kuvyumvise, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Amen.